S Muljol a kapu, haosapu toh. Sia Benjamin Mate a kihoulim on lai ta he. Tehse tile chun flying kick nan bol na ve ta mi kigo lan sa. Election thu hung kihoulim un tong e pu. MLA a tet go dia i lo diu ham. Election lai a, election masa chunga, Phujam sei ni kiman kit le, Seithang min upa. Ama ni dalha kit lou le o. Ilang mei lo ta. Kei a ni ngai, ngai, tu pa na election thu ile a la sei le tai. Achu. Ina u kibang tai nei le election na. A tu ma tu ma ta ma ta ma le tin ni ngam le le nei le. Ei na tu ei la politics le tai. A boi a boi ta. Sa hi na to mun jong le. Neo kha nan sian ta jom jom ngai ta. Nei ti lou na khu ti lou ti na. Amo le tu ijat in puni ijat sei jong le, history chu non he lou le. Ipi hung ti ham, koi hung kipan ham. Ichan ipi na ti ham ti chu. Amo le tu ipi ijat kisei jong le. Ata, a khut a vai la, a sei vang vang. Ukhrul langa kona hung ho lou sin. I vaipo le. Ahi le banga, i pen le bang ma kibosa te. Ni ta se. Ni, chi khat lam khat a, pung khat chan a ki jong le. I lit na gam gam le. Hina. I tol ma. Chon na kitup pen na ka di ta mi ni a kisam na kipase ta. Te lu pa na ma ho te le gam na ho i chon na. Pung khat na ki khen. Chen chen a sia. I hoi khankho kiha chi ti ya. Khankho la. Adang hoi khankho nung kum lou. Mo gal thang thang mo le ka ti e. Bonsai su lungvai lou ta ho. Yo, hi nai la, sum le pai sa ma le, bu le nao, khankho di kigel jo ka ti e, khankho di kiti. Di, di, ma na se. Mo lo le la in la nei ta, um ta ni. Oh, oh, oh. 40 hi ja, ahung bel jong atam atam na. 100 lang hisap ta chu. Kola para chilai hung hi. Khatvei a ka vela sa tam thim bou ve. Mo le jong, kuyam sei, na ho loi nei ni hi va ka ti he. Ka hi, kuyam sei ho lam ka lo. Hanai nei bi no hi, mo le thusim sei thei nang bou nei ta. Mi lui ho bom gam thei ve na. Mi lui um talou. Pa Tongkhai ti ho vel jong alui jang um talou dan a. Bang Tongkhai la. Ka pu hi alui loi. Bang Tongkhai jong. Kum lai a bei to kit ne. An thei ni an nom den. Amo le chunga le nga vang chu. An kihol le mong mong, an kihol le mong mong. Um talou, um talou. Lal sa le le an ne. Oh, oh, oh. Acha, acha. Ai, amo ko le mi. Pasal mi lou ni. Ko na lo am lou lou mo ai. Ka to ma na ka le. Meitei jong um talou. Meitei jong um talou. Masa um talou. Madras ho jong um talou. Madras ho jong an ni la an ko ta lou. Sir Bala bou khu tam alui. Khangthah ngin bata khu na ta khu. Amori um ti lai chun het dia, Tamil ho jong na, alui ho. Thigam dan u tan, tan te na. In gup lele na cheng um e pu masa chu. Ahile khatvei chu la Tamil hon eiho, i that mang di chat vin na khatvei. Isun chu le, amo mi, a Oh. Hello, Madras Regiment nung chu. Okay. 93 kum chu ya na, ka he. Na chu Madras Regiment nung lai ta, Madras Regiment ho na nei ka. Aha. Ahat mo lang, a minority a lhasam lang chu, panpi na ding chu, mo chance kila u le. Ha che che lo, ei hoi thi lo dan, chu na. Amaho, online mo hi lai va. Ima jouse, akihut mu le, u tu cha bang va. Tu jong, a pi cha lu jong. A ji cha pi cha no jong. Eiho, pu dan ni kisei ni ya. Ma cha so le. Bol thei jo hi tau khule na pu tua hi ho sanga Madras ho hi. I ne kit diu. VIP amaga lakhre, Pa Tongpao Baite, la e haosapu. Ani sure. Politics mong mong in kibol khalou ho politics hi. Sita pan. Tupa khulu nin na bol khat vei na te chu hi a. Anung ama chu, politics ki um lou na. Ei pi ja hi, pula na, an ko nun ko, gam lo go chung chang chu ka ti a, ko ta, a chi ring bang a chi te. Kei, i gam politics ka sei lun ta ma. Ka la ma ho ke bo hen. Hol mang le mu nom lou. Pai ne mu nom lou ta. Kei a di bo lou ta di chi ta. Ya, chu. Tengnoupal kholai ta. Tengnoupal ta se ka la ta, tung ta nga jong. E tu nang ka se. Tu nang, Tengnoupal kholai a khong sang kibol na a. Chi ge se ho ma na hin. Sian na ka na gari sa ke. Ti cha pa hai na sa lo ni na ta. Ama, ama. A pe la vai lo ba ma ya ai na. Na thise ho hi, a pet a donbut ding na ti. Kiti hi. Na thise ho hi, anung ti. Mun dang a sei dang thei lou da, a kholai ta la da. Thil lou se se mo hi ko ham kan. Ku ga wa ku ma te te. Tengnoupal gam MLA ma ka pen ko ham te. Ma te te. Ku ho te na. Kolpao, Kolpao. Saivong ma pa sa, Saivong ma pa sa, Tengnoupal a bo sa ba ti ho tu. Mei mei lo tu. Oh, oh. Acha, acha. Ajo se se mo he. Tama a di tai ram ram ko lo le. A ti mang le se. Tai ka se ya. Ama ho na do se di wa. Wo ma wa da ka pi na pa ya, ama yo ka di. Ti na pa ka wa na ma ma. Na bai chan lo lo na bu yong. Chang chang na jo ba. Ni ni si na ni. Ni chan pe ya na ma ta. Te ku ke na hai chan na ve ni. Ko ya ko te lo ba yong noi ti ko na. Ni na ka se. Chavang Soccer 2021. Tunia hi kipan ding ahitai. Seiboi, na call ham. Kei hung i hung title, na upa hung title. Chulai hi Sia Benjamin toh ka pu S Mualgao haosapa. Politics malai, malai a politics MLA thu ho jong asei hon. Contemporary, modern politics jong asei khom hon ahi. Chia William jong ahung lhung tan, Chavang Soccer a din. Tunia hi Chavang Soccer hi hung nom chom lheh de sia nang nahung hi. Oh, very good, very good. Chavang Soccer chu kipan ding ahitai. Oi. Sia Benjamin bodyguard a kapan e he tunia hi keu. Finance Secretary, SPP Moreh. Guest of Honor to Pongpao Baite, Chief of NG Movement. Among kito jing lai uvin, amo jana vetsahna in mipite bonchauvin ani ding ute. Nungah gol hon ana lim tauvin ahi, chief guest pa chu. Ahile department te ho an tou taute. Phat an pan tai ngau jing utin. Opening ceremony, the 15th Chavang Soccer, tu phat na vaihom ding teni, kavei langa ding ahile, Lanu Choinu ahi, keima ding ahile, Tangpa Sasang ding lhonin, phat chomcha iman ding uva, i program ho hi, ka co-host nun simlhahna hi nei le phante. Opening ceremony, 11 October 2021. Compere Mr. Sasang Singsit and Miss Choinu, arrival of fans, 12:40 PM, arrival of VVIP, 10 PM. Special number, Miss Priscilla. Opening prayer, Pu Manglen Haokip, Advisor, SMYC. Welcome address and presentation by Mr. Hayden Guite, SMYC Captain. Dedication prayer, Pastor T. Ngamjatang Haokip, S. Mongdol KCA Church. Choreography by Solom Pahoi. And there will be a grand speech by Chief Guest, Functional President, Guest of Honor, and vote of thanks by Mr. Samkulet Haokip, President, SMYC, and inspection and kick off by Chief Guest. Mipi ahe jong um maithei u, ahelou jong um maithei u ahi, hijeh jing jongle tunia guest invite bol ho, phat chomcha mipi hettheina dingin amahon jong dingdohna nei, ahin nei diu ahin, amasapen a Pu Chief Guest, Pu HS Benjamin Mate, State Spokesperson, BJP Manipur. Ama hi khut abeng te. Functional President Pu Thongsei ahin, jong, ama hi boina neokhat nei tah jeh in ama thengin, atohkhompi ma khom ma va ahin sol in Pu William. Guest of Honor, Pu Thongpao Baite, Chief of NG Molnom. Now may I call special number Miss Priscilla. Letting go of every single dream. I lay it one down at your feet. Every moment. Pathen lhasam pen hung lel peh un, Pathen henga kipa thu chomcha nei ute, tao ute. Vana hing jing ka Pau Pathen, na lungset ngai mun teu hi akidang in, leiset Pakai na simna sunga, nangma lim le mel nei sim na chate ho, ka lenna sung uva hin, leiset tahsa mi hil lou a hin, tahsa lam golseh jong bol lou thei kahi pouvin, lhagao lampi jong Pakai hol lou thei kahi pou, hiche toh kilhon in, hiche S Moljol Pakai Vangkho, kum 15 alhin chenna Pakai, Chawang Sakol ka chepi te ho. Tuni. Chawang Sakol, S Moljol Vangkho a um, kitoh in, program, pet in ne ka ne nia, ku hung louvin. Tu aphat le ni den chan geiya, amun, le jang chan geiya, Pathen in ipuilut thei ngai jin. Amasapen in Pathen chu thangvahna napeh utin. Tua le, tuni, Pu Chief Guest ahin, Personal President ahin, Guest of Honor, na phat man tamtah te ho nan dalhah uva, Chief Guest le, Biasung te ho ngailutna jal a, program kibol te ho ngailutna jal a, khohsahna jal a, hilai muna nung kalsonpi uvin, nangho chunga kipa thu kahin phong kit in ahi. Tua le, kasunga nu le pa ho hin, haosa Simang Kachung ho jong, pa le thanom tah program a hi ning khat uvin, nangho chunga, jute, develop hangin teman, kipa thu kahin phong kit in. Tua le team, Chawang Sakol 15 chanveina, team participant hung bol jouse, chunga jong, develop, ami chan cheh in, kipa thu kahin phong jong hijongle, develop khan hangin teman, la, nangho jeh in program ho hi la, kichep jouse ho la bol thei thei a, nomtah a man thei ding ahi tah jeh in, team participant hung bol jouse chunga jong kipa thu kahin phong kit in ahi. Ale, memento simlhahna hin nei nge. The S Moljol Youth Club, memento. Hearty thanks, Shri H.S. Benjamin Mate, State Spokesperson, BJP Manipur, for gracing a special occasion on the opening ceremony of the 15th Chawang Sakol 2021 as chief guest on the 11th October 2021 at S Moljol Playground. May the Almighty bless you in your future life. With best compliment, S Moljol Youth Club. Amen. Abanin Pu Council President avel khat ding din lo pu le kipa minte. Hotel pa khat vei hung sem tah pi ken lo. Cha kipa hung. Abanin guest of honor Pu Tongpal Pabeng din lo to no. Kipa umin tunia guest of, chief guest hin, functional president hin, guest of honor ho thilpeh license hin tin. Ronaldo, Messi ho ta kilou jong tam kinom boi la. Ajin nom lou. All the best. Noi di Ronaldo ka Messi ka mano chu ina yau ne he. Sidi ya. International referee. All the best. Best. All the best. La, la, hon. Nisa lang na ngat lou le. Camera chu them jong lou chu la. Nisa, nisa kimang lou le. Camera them lou chu la. Nisa lang ngat lou chu. Gai na ding te. Gai na ding ko mo chu. Yes, sir. Ne, ball na ha pe tan na he na ka chin lo sia ka mun. Good boy. Ale, ale, ale. Hotel ding bo. One, two, three. Smile. Smile. Hiti mo, hiti mo, to na mo ni khat ve. Very good, very good. Kick off, kick off. A thin suna khat to na, sin lang. No, kinung khit ta. Tulai tai no, tu kile lou ta di na. Enjoy no, ka vet kit diu. Center a pan o. Tilai khu. Okay. I, Benjamin Mate, spokesperson BJP Manipur Pradesh, today kick off 15 Chavang Circle. Kick off is done. Now the match will begin. Between Sibong Youth Club and team versus Molno Area Football Club. Okay, Molno Area and Sibong. Yeah, the blues are the Molno Area Football Club and the yellows are the Sibong Youth Club. Okay, okay. The president of Molno Youth Club. 15 Chavang Soccer S Molzol. 10 to 15 October 2021. Touch to mu. Touch le ba ni chu.